Lub tshuaj ntxhia Moringa no zoo siv coj los zuaj thaum yus qis tes qis taw, mob nruab qaum, mob duav, qis caj dab thiab qis ceg. Nchos ib qho me me rau ces mam muab zuaj, muab zaws los yog massage rau ces nws yuav ntsim ntsig. Tas ntawd nws kuj txias txias mus rau tej nqaij, tej leeg, tej pob txha, ces pw ib hmo tag kis nws yuav ntaug zuj zus tuaj lawm. Kuj zoo coj los pleev rau yus ob sab taub hau uas thaum yus kub taub hau los yog dias taub hau los yog kub ib ce, pleev rau ob sab taub hau thiab xub qwb ces nws kuj ntaug thiab. Tub ib teeg rau ntawm yus tus nplaig ces kuj yuav pab kom yus lub qhov ncauj txhob tsw phem. Yog yus ho hnoos hnoos thiab khaus khaus caj pas no ces tub ib qho rau ntawm caj pas maj mam xais rau ces yuav xam thiab. Yog yus txhawj txhawj ntswg los yog lo lo ntswg no ces chos ib qho me me rau ntawm yus xib teg, muab coj los hnia hnia yus yuav dim pa ntshua, dhau ntawd mus yus kuj tsis lo ntswg heev lawm. Vim hais tias lub tshuaj ntxhia Moringa no cov kua ntsim thiab cov kua txhawb txhawb ntawd yog khoom Nyij Pooj los yog khoom Japan, ces yog li nws yuav tsum muaj zog tshaj lub tshuaj ntxhia tuaj Suav teb thiab Thaib teb tuaj. Siv sim lawm koj thiaj paub hais tias qhov txawv zoo npaum li cas.